Idol Dennis, please come in. Manannama songpet iti sumurna bulan iti Marso iti CT scan iti provincial hospital iti Sirag iti Lawag. Naman nga nabagyan na kalkalikagom iti PGIN na madaan iti CT scan gabuta problema iti pasyente nga daan iti maselan kondisyon isod gapuna ang kalikagom iti PGIN iti isang betnan iti datoy umay nga bulan iti Marso. Naman pa kini Governor Carata Marcos nga napakamanan ikini Dr. Agil Lagasa sa hospital iti Nakamak Hospital para palang kaltiya pagsagana iti baro computed tomography given CT scan iti datoy nga bulan in panamnamada mababay dito Santong Marigatang pa iti pasyente iti sa Baliton Hospital para palang iti panagpa-CT scan in bagada nga iti CT scan machine ket na scan launay iti hospital in case of emergency adda iti pagtarayan ken pagkamangan dagiti pasyente nga dati masela na kondisyon kas kuma iti may stroke. Idol Dennis Alivio, Tatak, IFM IFM News.